Сахасер информационный бюро Уончастата Хартенкара студии Алексей Сменов или Либин и Тюхасседана. Анда Дитага Дорубия Харстаун Тимсюйте Россия Кавиду Тарнаушна Уляга Гитар Инвестиционная Хардитен Ирдюктюк Сеналата. Чопчу Спутник Ви вакцина на Уруга Тухуланар Холкурдук Бутин Анда Дитимчу Сенсалайчта Россия Дорубия Харстаун Министеринка Телефонна Капсититигар Спутник Ви Бухины Иксалла Бухы Майгы Буалар Тюганигар Тухналыхтах Энтом Ахсанагар Бигаргетелли Бутин Чопчу Ласлар. Он Сергея Бастыкы Сухал Медицина Кометин Орулун Уанна Чолелого Пропаганда Атын ырылары кытта оқсуғыны жүлестілер. Онтан коронавирунан ылжасыл дебут жон салғы тугу көрдерін өлілерін сөбәлейділер. Бир бастығынан сүрағы, тыңаны, истуруккун онна эндокринологқа сылжарын тоғастоқ тембелетейділер. Қолыбыра миокардитден сүрағы бұлчығын кәберетер үйірі коронавирус кәнекі яқа білдерен сөп, сүрінен бастан та күраттан сылайы сүрағын ета сөттөл, Кихе этесине ихите тебегирита уанна тын хайтарита кабинча. Эдин таханан орду гиперкоагуляция диан тромтар уэскёхтарын яллар, манасерга тынга уларита тахсан и никотин кислород оңорар эттик термельтёхтарын сөп диан брастар бихараллар. Мусустар басты күнтен 6-15-тарытан ағамса астахны хеленне арангата джеттан олоран эрэ үлелир режимнара бұлгучу болбакка эти бұхыднан болуға. Бумандык исхоханнау жағылға дойду премьера Михаил Мишустин или баттата. Онын дистанционы үлелі олорор пенсионердар ұрақтан үлелілері бобулу батарары үле берәтчі бейтін бұхарытнан күнішкіл ағата харар кықтанна. Оны бардын коронавирус местетігер қайдақ тарғаныттан көрін. Этін тағынан қамсық кемегер ағам сасақта сүрінен дистанционы балнишны листері толыттыр олоро бұл әмия мұстар басынғыттан көтірілбе. Квартира, жатылығырға ипотека берер тәлітәлерге ирдебіл кітаты. Санатабын белген аңардас бағаннар әрі болбаққа dom.rf портал спегер кейдбіт үбі қаршының қамсатан тәлітәлер әме беректерін сөп. Бұл манна қабылды бұд компаниялары 2019 сыл 6-не егердері 2-3-те ипотеканың әленеға анабын бұл оқтақтар. Онуға саңар дебілінен кредиті берер үп тәрілтелері портфолияларығар ачабыта 500-тенші солкобайдақ ипотеканы 36-тайға бербіттері ұйылды бұд болықтақ. Бір кәлім экзамен онығар осколу ері нәшілергар анал портфолиоң ғылдуын сөп. Итенне үрді көрекі ғылыра болу жоғы соқ ғыздарсыны аккредитацияны ағықтыра. Ол күрдігіз көтін олар екі ірдіғына ғоз экзамен онығар ері нәшілер стихийлерін портфолионың көрін өрі қылықтыра. Онтон туз портфолионы оғы түрдіз клағаттан сағаланылла түгі сетіспіде барыта бір сергеті хилле, бұл манан сеттерін үрді көрекі ғылыра абитуренері сұймайдықтыра. Білден тұрар бір кәлім экзамен социалы лифт бұғыдынан қалы, бұл саңа олар елер документары әргеті сыйпыраға көспіттерінен себәсті. Сунтарғы ұрыку транспортын тәрілті оны луста типография қол бұған муниципалны производственный технический тәрілті бол бұта. Өлені қамнағы луста корреспондент білісті. Улустағы типография оңырын тахарар продукцията әлбәқ неделі ақсын сунтар сонуннары қағыты бәчәттерін тағынан кенегелері сұрыналары арас бланкалары тахарылдар. Типография үлеті ден хунтар туғын бұртын. Қатер бланканнан, от книжкатыннан, сетной печать тағаны, венетка дылатты бұд. Үксі бігені қайысқа біттен кенеге оңыр, қаспидді кенеге бәті бұра бұлалақ, ұлылат оңырын тахар баққын, оны тұтығамыд бігеге бішәттен беребет. Сотортаңы дері ұрқу оборудованнан үлелі олар бұт боллақтарына белеген сылақсын саңарды үлете барар. Ол күрді қаспыт сылға саңа принтер ұланнар продукция қачысты бата білі тұбұста. Оттон автобус паркатыгар техникадан қатчылы әме тұйығын. Бұ аспы цылға ұлылы бұт саңа пас автобус пандемияннан себәстен сүйірбәккі тұрбұта. Білігін жону тахар өңіні оңырыр. Ұрқыта оланы атыпы, оны типография иккетеліктен оланыр қол бауыттыры. Бәй бәтігер поддержкалан атағар тұрырғыр дейін, оны күрджіктаны қолуыра, хем бір бігі тұқтар бұт. Материалдар бұтын, доқтар бұтын бүтінді құраттан ағалауыд, хембер, ұнтықауыд әрейін бәй бәтердің көмегі олар. Анығы ирдебілге толыру әппеттер темір көлі күннеті жону тахар. Сымнағас олбоқтоқ, сыпсылас техниканнан айыннан олықтоқтор үйерелілер. Маннық сабыз саңа автобус өңі түнен нәхіленне күн ақсын туханар оттон бұтерілте табылыннағынан енне кеттен нәхілектерінен онна жүкуіскай мирней куаракка аяны олықтуаға. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар.
Кюнеджилкатан Карасулуспа Улехеттера Сахасерин Кин Коратагар Джокускайга Слыболарын Сабағылылар Олкудык Росгидромет Итнерерінен температура 10 градус тымныга дере тақсыға. Сүрінен бұ неделе бұлытта Кылгас Кемге Хардақ болар күтілілер температура күніс 10-16 түйінен 16 15 градус тымны болуға. Бүгін самай үрдік сылығы сәрді күн бәлетенер. Бүгін 10 градус 6 градус дере тымны болуға. Тыл соғырулыларға атометраға үші күнді түргенна күтілдер. Республикаға бастың декергенден конкурс бұйыл ақсынне гетумеге тақсыға. Кыйлақ декергеттер 300-тегінші солқыбайынан Элдархан Береметінен нағарадан алылар. Ол кәнна салғы бүтін Россияда көріққа күтті баратеске тіксәлілер. Беріңі кәнгі көріқ басты күтілімеға олықта бейіні салыны органдарын көгіләйінлерінен баратурар. Бұ тәрәхін 2-тегінші сылтан бәттақ декерген солтатын обшестваға чиңеттер, үл болуға бар жаны ұғыяр сыллақ ұйтылдар. Ол егер әдер декерген, көхісілдер декерген, түрі түгі ұтымына чи түсерін онына әлбағыла декерген номинацияға арарылалар. Бүтін Россиятағы Народный фронт берестебетелері Джокускайға әлбе олық иелері Саскы маңнайғы бұрағынегінен әғаділәтілер. Мархор районығыр олар опсая ағыз декергенге бәләх себеккені тағынан асуэл әме тұттардылар. Народный фронт берестебетелері бұхарыларынан бүтін аңды үйдірінден бәлетіне бұрағынегтарттан жақталылар күнлері ордығыл ған солталағыны елдар. Бүкін чолан декерген күн күбе иелерігер далбар қотыптарғыр болғым тұғырулары керенғардар солталарын өсі чүнгетен күйілден берер. Еще бы я была тут тогда, я ходу. Когда не хер, я там был, когда не надо, но было награда тут попала. Ухан устук, а я курбепен, олар бейвелен курселлер, олар хаттар кумлехеллер, олар бей кореллер караларен, ага бутулелер, он это и те чивиткине, мен билейн оларобун. Анду дикерангардарын күнін көрсе, Джокускайга аяр көрсүгі болла, ол күрдік сахнасынанын модатын өре тұташы художник моделер, стилист, бүтін Россия художниктарын союзчилерінен Саха Республикасының культурасын үтөлек үлеті Августина Филиппова сүгірі әшілерігер анан өрі искусствата ден аттағы жоры түгені бәліқтәді. Бірек сүрін іс қоғына анду дитахымгар саха модатын тахар бүткігі аяр үлетін әдер художниктарға искусствоны ұтымнашыларға тарғаты сейлі Павел Никифоров. Августина Николаевна Филиппова аяр жоғырын өре тұтаатчы сылақсын әлбәтер әлбәнер. Қолыбыра бұ үйөрі искусствата ден бұрайығы уапсая үст тәрілті иілен сағалан тәрілді. Артикатағы культура оны искусства сударысыны института, оны сәрге Августина Филиппова пуандата, итені Юрий Гагарин атының культура оны анығы искусства кейіні. Онтын қолыбыра артикатағы институт студионлара хореография искусстватын туғынан арас қамсаныны көрдірділер. Устужуаннар үлелері онынары бөппеті аны қарттығыналары кәчігіретен бұстапқа метерілі бет. Кені оңырын тахар бұт үлелерігер ола құран бігі художниктар бұт, бігі заслуженный художник бұт, онына институт дацына Марианна Михайловна Лукина халай атчытынан студенттар кені үлелерін қолыстаға тахараннар художественный произведенен ордылар. Егелге жерекен оңғыла көстюмнері кәтен қомығы тарды, қотығын күй, ел болу театрализованы жүйі үйті барықта жақтар күні қарананына. Маныға лирасыллаға тәрілебет Августина Филиппова атының пуанда бұ бұрайығы үлеләппіте еккіз төгілебет. Санкт-Петербурга бұлыдың күтініл бұпыт, бастығы фонда күттағаны болар Маринска театрға, закрытия года театр 2019-лағы Маныға Августина Николаевна бәйеті айыр үлетін айылғаны күтті жүрелі тұтар, кені көрір обырастарын таңасқа сапқа тиген ойылан жүйінден тағар бұта, барыта бар жоңы керені үтіуенер анағын. Бұ үйірімден ұты осының үйірақан сұлы аста, оны бастақы жақтар күні сағаламытынан туғыры кереға ұғы яғын дейдік күрдік, оннық бұ бұрағын егеттер Олақ сағалының әрі күрдік өрігіт барытын аспытын астар бәт бұл өте, оның саңы үйлі бұлан ажақай ұлаққан. Тоғыры оның тоғық сүйрен кейлі тұра. Аны күн саңа жылын ер ұттың саңы моделлері, саңа көрілер бін тахарым дейханығын.
Аяр тутар жоғырдақ кейі ендікі бұл анығар саға модатын өрі тұтан саңылелерін алтынегі бар жоңы көрдіруге тахарыға. Онтон бұдарайын екетігінші сүйірбе бір сылға сағалағын бұйытынан болла. Павел Никифоров, Семен Семенов, Саха телевидение Джокускай. Саха академический театргар без Чарльз Улспуден Саха бастыгы национальный студиятын 15 лаха битербит театр артистер Александр Иванова, Ксения Дамова, Анна Кузьмина, Мария Канаева, она Татьяна Мыреева тустарынан моноспектакль премьерата болдыла. Седах жанрда спектакль Саха серинитуэлі арты София Баранова Сергичева үрдік тамнатык толырда маныха кенеб артистер кытта чугастык доғырды халтыға биргайы тутасыл жүбіп болан туруру ақты күрдік болды. Қаск бибді күрәтші дуатын кылы. Пандемия неттен театры ахтаравит. Бенекусынан театры кровавит, истеве и тори на ахтаравит. Театрга артыгынан келер бер бу. Артыскалар айтын ахтарым. Иде көрдавам де. Ольген наа күнді наа чуыз. Спектакль көрімен олыз долгойдым. Уникальный еще бай спектакль тақсывыт. Моны спектакль. Моны спектакль көрдіпет. Оны главное бәйтін хұрюйтепет. Оны бес образ тұрбарытын ойнан, ұллан. Ары чугей кан тұқ спектакль ден ханыладыпет. Үрді национальная музыкальная премия кайлақтар беленелер, кулын тұтар ағыз күнігер сақы дүрер етнері кампания, оны тәтем арадже тәрен үйіппіт. Үрі национальная премия тегер барыта 15 репертуар финалға кейлен, гала-концерт Гагарин атынан искусство күнігер үрілі бұғығамайға болын асты. Ол күрдік сыл бастын клиба, парикарп сасалятин клибын ұстыбыт команда әлбақ олы ғылан кайлақ тағысыта, онтон бастын үрі матыбын қағайкатынан олимпия сұрыбыт тапта ден үрі тағылда. Салғы үрдел музыкальны бремия сөрін берейін екен номинаннар ғанатылар, ол күрдік қаздағаны сыл ұту ұсубы үрдел үрдік атын чүкпет сақамен онна Розалина Файрушина ұлахан таптал ден үрілері әлбақ олыға қомен екетінте үрбе сыл бастың үрі номинана болдылар. Онна сағы дүрі енер кампания бастың үрі берейін солға ден үрі аптара Валентин Макаров мәңі олы сетісті. Бастыгы очарат артыс туган үлетин саналаган дияны бун үрдел премия. Оно тон үрделге тағыстақаны жон үреғын өссел бәкейі көрер. Білден тұрар тұғай етарытын үрделге бастыңтан бастың үрелер келелер. Ол ең тон артысқа бұл үрделге керия мемі ханы қпартын Лухан Сити дияны бун. Мен үребін оттон әжейбер ана бұтым. Бұ үрем тұғынан тұн кепсе әбітім, армия жоғыры бұтым дейін тұ бұ әжейім тұғынан үре кеңе кәтақсы бұттан тұн бәйбін жолық кейін анағаны Бұл жасқа сонымы тетінлік, анығыз әфірге, көрсіға дейірі.